sa pamasahe. Salamat po, Hagidor. Very nice. Thank you kay Kuya Aregon. Nakatipid kami sa pamasahe. Papuntang palengke. Maraming salamat po. For the first time. Nakakita kami ng mabait na driver. Pogi pa. Hagidor, thank you sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid po kami ng pamasahe. Salamat po. Thank you, Hagidor. Kaya sabihin mo na, bro. Libre sakay yan. Thank you, Hagidor. Sa libre sakay. Thank you sa Hagidor. Ulit naman. Thank you, Hagidor. Sa libre sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. I love you, sis. Hagidor sa libreng sakay. Maraming salamat at nakatipid po kami sa pamasahe namin. Kahit po malayo po yung bahay ko, nalibre nyo pa din po ako sa pamasahe at nakatipid po ako. Maraming salamat po, Hagidor. Yung ba? Ano naman broken din natitikman ko? Hagidor. Hagidor, thank you. Thank you po. Ulit! Hagidor, thank you po sa libreng sakay. Salamat po, nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. The best ka po. Totoo. So, thank you lang. Kumata ako. Thank you lang. Thank you. Na, thank you lang. Yaw. Teka lang. Ulit. Thank you po. Thank you. Wala pa eh. Game. Hagidor, maraming salamat. Libre sakay. Thank you, Hagidor. Hagidor. Thank you, Hagidor. Salamat sa sakay. Salamat po na nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. Thank you, Hagidor. Libre sakay. Thank you. Thank you, Hagidor, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. Thank you kay Kuyang Hagidor dahil dito nakalibre kami ng pamasahe pamuntang palengke. Ayun na. Thank you, Hagidor. Hagidor. Ikaw din. Thank you, Hagidon lang. Thank you, Hagidon. Hagidor? Thank you, Hagidon. Thank you, Hagidon na lang. Sa libreng sakay. Sa libreng sakay. Salamat po. Hagidor, thank you Hagidor sa libreng sakay. Salamat po. Makakatipid na kami ng pamasahe. Thank you po Hagidor sa libreng pamasahe. Makakatipid po kami. Thank you po. Thank you, Hagidor. Libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po. Salamat kuya sa pagsakay niyo po sa akin. Yung. Ha? Yung. Thank you, Hagidor, sa libreng sakay. Salamat po, nakatipid kami. Thank you, Hagidon. Thank you po. Thank you, Hagidor, Sa sa libreng libreng sakay. Hagidor, sa libreng sakay. So, Kuya Hagidor sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid ako. First line pa. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. Gagawa rin. Thank you, Hagidon, sa libreng sakay. Thank you, Hagidor, sa libreng sakay. Thank you, Kuya Hagidor. Thank you po sa libreng sakay. Salamat po at nakalibre ako ng pamasahe. Thank you very much. Thank you, Hagidor, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami sa pamasahe. Salamat po, Hagidor. Thank you po kay Hagidor sa libreng pamasahe. Thank you, Hagidor, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor.
Yo. Thank you po. Doon sa libreng, thank you po Hagidon sa libreng rides. Yan, thank you. Sabi mo na, thank you, Hagidon lang. Thank you, Hagidon lang. Thank you po. Yan. Hagidon, thank you Hagidon sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po Hagidon. Thank you Hagidon sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po. Thank you Hagidon sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po. Thank you, Hagidorn. Nakalibre kami ng sakay. Salamat sa libreng sakay. Salamat po. Mamaya nasa resta tayo na. Ano? Thank you, Hagidorn. Nakalibre kami ng sakay. Salamat po. 1, 2, 3, go. Thank you Hagidon! Ulit po. Ayan. Thank you, Hagidorn. Thank you, Hagidorn. Thank you po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po. Thank you, boss. Hagidorn. Yan. Thank you po. Ulit. Thank you po. Thank you. Teka lang. Thank you Hagidon! Sige, ingat. Thank you. Hindi, walang bayad. Walang bayad. Ulit. Thank you po. Thank you. Thank you John. Ah. Thank you po sa libreng sakay. Ayan. Thank you po. Hey, what's up? Hey, taga-nasog ko nga pala kami. Shout out. Shoutout. Eh, pasa nyo to. Libreng sakay. Pasa nyo. Laki ko na pre. Libreng sakay po. Pre, basahin na ako. Thank you po, Hagidorn. Sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid po kami sa pamasahe. Salamat, Agi Warren. Thank you po. Salamat po. Thank you Hagidon. Thank you. Sa libre sakay, thank you sa pamasahe, Hagidorn. Nakatipid ako, Hagidorn. Salamat po. Thank you na lang. Thank you na lang. Medyo po kayo? Thank you Hagidon sa libreng sakay. Nakatipid kami. Yeah, thank you Hagidon sa libreng sakay. Nakatipid po kami. What's up? Thank you, Hagidorn. Sa libreng sakay, nakatipid kami. Thank you, Hagidorn, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami sa pamasahe. Salamat po, Hagidorn. Thank you po. Yan. Oh, thank you po, Kuya Hagidorn. So yun nga po, thank you po Hagidorn sa libreng sakay. Salamat po at nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po Hagidorn. At Thank you Hagidon sa libreng sakay. Salamat po. Thank you Hagidon sa libreng sakay. Salamat po. Thank you, Agi lang. Thank you po. Yan. Thank you po, Kuya Hagidorn, sa libreng sakay. Yan. Hagidon sa inyong libreng sakay. Salamat po. Salamat po. Ayun po ito. Thank you, boss. Yan. Thank you. Hagidon, thank you Hagidon sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami sa pamasahe. Salamat po Hagidon. Thank you. Okay. Ano tayo?